بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou lokazion pou nou zwenn asi dan so lakaz. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Dan sa ki nou pou esey gete pandan prosenn 20, 25 minit, se apartir enn ti evennman ki'nn fer laktialite, prinsipalman dan Liran, kan la, dan mwa septam, finn ena enn zenn fi, nou tou nou'nn gagn lokazion swiv sa, enn zenn fi ki ti mal met so hijab. So hijab lor so latet, me selman li ti mal mete, ena bann seve ki ti paret, ti vizib. Lotorite inn ramas li, inn amenn li dan enn plas, ki'nn fer nou pa tro kone, 3 zour apre li'nn mor. Ena bann sipozision ki'nn bat li, inn servi violans, par laswit inn touy li, li'nn mor. Larealite, nou pa kone. Me seki nou kone, par laswit, finn ena enn veritab, nou kapav dir, tsunami dan Liran, kantite manifestasion ki finn fer dan kat kwin pei la e mem andeor. E seki li bon nou konpran, seki konsern nou isi, se ki ena enn sanzman dan direksion ki sosiete inn pran. Sa bann manifestasion la pa ti fer kont hijab limem. Sa bann dimoun la pa ti pe konteste hijab. Seki zot ti pe konteste dan sa bann manifestasion ki finn ena par laswit, zot inn konteste fason ki inn inpoz lor sa tifi la, ziska ki pou touy li. Sa ki konteste, se sa kapasite pou inpoz lor dimoun, pou fors dimoun par menas, par bate, par violans. Sa, li refer nou konpran enn kiksoz. Se ki otan ena boukou bann konsep ki pe sanze dan nou sosiete. Enn de bann konsep ki pe sanze, se lotorite. Lotorite. E lotorite, se, dan so definision pli sinp, kapasite pou inflians enn dimoun dan so panse oubien dan so aksion. Kapasite pou inflians enn dimoun dan so panse oubien dan so aksion. Apartir de la, nou konpran ki ena lotorite a diferan nivo. Lotorite enn papa lor so zanfan. Lotorite enn sef de fami lor bann dimoun dan so lakaz. Lotorite enn anplwayer lor so bann travayer. Lotorite enn profeser lor bann zelev dan lekol, dan madrasa, dan liniversite. E sa lotorite la, sa konsep la, li pe sanz de fason drastik, ki si nou pa konpran sa, nou kapav fail dan nou bann diferan rol, ki swa kom papa, kom sef de fami, kom ansegnan, nou kapav fail. Oparavan, nou tou nou pou dir ki, to kone, dan lakaz Modada, enn sel dimoun deside, tou dimoun swiv. Modada pran desizion, Modadi swiv. Dada dir vir adrwat, Dadi vir adrwat. Dada dir vir agos, Dadi vir agos. Sa inn sanze sa. Azordi, konsep lotorite, seki nou trouv li, nou viv li dernieman, se ki nimero 1, konteste lotorite, se lamod. Plis ou konteste enn lotorite, plis ou prouve ki ou enn dimoun lib, ou enn dimoun indepandan, ou enn dimoun intelizan. Nou trouv sa dan fame lepizod ki nou fek traverse, COVID-19. Lor enn baz mondial, nou finn konteste lopinion bann ki oparavan ti ena enn, nou kapav dir, zot ti pe zwir enn linanimite, bann medsin. Nou tou nou kone. Enn medsin, se enn kikenn ki li, ou pa kestionn li. Kan li donn ou enn lordonans, li dir ou bwar trwa fwa par zour, ou pa dir li, donk kifer trwa, pa kat. Non, ou aksepte kwa li dir. Si li dir ou met 10 gout dan enn kouyer, alor ou atann, ou peze, ou konte, enn, de, trwa, se 10, pa 11. Tou seki nou dir laprofesion medikal, se enn dimoun ki atraver letan, zot inn zwir enn, nou kapav dir enn lotorite ki inkonteste dan tou domenn. Or, sa ki nou fek traverse, lor plan mondial, kan dir met vaksin, nou trouv sa dezord, sa kontestasion, manifestasion ki finn ena. Pou dir ki mem dan bann sfer ki zot lotorite ti paret ena konsansis lor la, azordi sa pe remet an kestion. Parski dan nou kontex ki nou viv, plis ou konteste enn lotorite, plis ou montre ou, ou enn dimoun indepandan, ou enn dimoun intelizan, ou enn dimoun lib. Sa nimero 1. Nimero 2, se ki sa nosion inpoze, forse, par menas, par kontrint, li'nn vinn, koumsi dire, kontprodiktif. Sa nou bizin kapav konpran sa. E kan nou retourn dan so sema tradisionel, nou redir, mo Dada, kifer so lotorite ti total, nou kapav dir pratikman absoli, parski kan dan 1930, mo Dada pe marye avek mo Dadi, mo Dada ti aprann, li tousel ti al lekol ziska segonn. Ziska segonn. Mo Dadi pa'nn al lekol zame. Donk, mo Dada ti reprezant dan so lepok dimoun ki ena lakonesans. Dan so lakaz, se li ki amenn lakonesans. Mo Dadi pa ti al lekol ditou. Alor, sa ki dir li, li ti swiv, li ti obeir dan enn fason soumision total. Dan enn kad tradisionel, bann paran, se zot ki ena lakonesans, se zot ki gid zot bann zanfan. Donk, lotorite paran dekoul de par lefet ki zot ki ena lakonesans, zot ki donn lagidans, zot ki ansegne, zot ki montre, donk zot, zot ena lotorite, nou kapav dir, san fay, total. Or, azordi 2022, lakonesans, li nepli orizontal dan lesans enn sel direksion, sort depi paran vinn zanfan. Non, inn sanze sa. Ou kapav trouv azordi dan ou lakaz, boukou kiksoz ou pe aprann avek ou zanfan. Vedir, li nepli pran depi lao desann anba, lakonesans, li pran depi anba osi, li mont lao. Dan enn ka, nou kapav dir, komin, Nabil, zenn garson 14 an, bien intelizan, li bien konn manie so portab, dan lakaz, si li vinn koumsi dire, li o sant de lakaz. Dadi pou apel li, Nabil, met enn kou, met al lor YouTube, rod dernie kozri Zaidi Maman Baba, rod sa pou mwa. Se Nabil ki pou rod sa. So mama dir li, Nabil, get enn kou, met instal WhatsApp lor mo laparey, met mo ena pou koze ek Naushin dan Kanada. Se Nabil ki pou instal WhatsApp. Papa dir li, to kone, get sa, to koumans fer diouf la, twa? Mo ena fer enn peyman Nabil. Get sa kou lor mo laparey la, mo ena pou transfer kas. Se Nabil ki fer transfer kas par diouf. Nabil ki aste churidar online lor amazon.com pou so khala. Finalman, se Nabil. Konesans pran depi anba, mont lao. Li nepli dan enn sel direksion. Ziska tel pwin ki kan gagn informasion, se Nabil ki gagn informasion. Mo dir zot enn nouvel la, hein? Ki nouvel? Dadi Souyak la bien malad, li dan ICU. Oh, personn pa ti kone isi. Dada pa'nn gagn nouvel, Dadi pa'nn gagn nouvel, Nabil ki gagn sa, parski li konekte avek group Alexandre. Alor, lor so paz Facebook, inn dir fer dwa, ena enn tel Dadi dan Souyak. Se Nabil ki gagn nouvel la. Landime, kan 13 dimoun rant dan vann pou al Souyak, lironi, volan dan lame Osman, papa, li ki kondir, me selman Nabil ki ena location, Google Map. Li, li dir, non, papa, vir adrwat, pa atann. To vir lor deziem sime apre Winners, to vir agos. E si papa la par azar dir, non, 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 mo krwar vir adrwat sa. Vir adrwat, 12 dimoun dir li, "Osman, rann enn servis, ekout seki piti la dir twa, pa diskit ar li, li, li kone, twa to pa kone." Parski Google Map location dan so lame. Volan dan to lame, me instriksion li, li done. Li ki kapitenn, to pa diskit ar li. Premie fwa dan listwar limanite, premie fwa nou rant dan enn sema kot ou pe dir papa la, rann enn servis, swiv piti la, seki li dir twa, pa fer teti, pa diskit ar li, kan li dir vir agos, to vir agos. E Nabil ena 14 an, Osman ena 45 an. Fer konpran ki sa sema ki nou pe viv la, li pou apele pou plis sanze dan bann lane, dan lavenir. Apartir de la, se bizin kapav konpran kan nou, nou exers lotorite. Pa rod exers lotorite parey kouma ou dada ti exers li dan 1930, li pa marse. E la nou trouv, ena tou seki Lislam donn nou par rapor a konsepsion lotorite, so lobzektif, se sa ki, koumsi dir, li vinn plis pertinan pou nou aplik li dan nou lavi. Se lerla ki ena mwins tansion. Kan nou kone bann prinsip ki Koran ek Sunna donn nou par rapor a aplikasion lotorite, ki li swa dan lakaz, nou redir, dan lekol, dan travay, dan masjid, dan madrasa, lor plan sosial. E li inkrwayab kan nou get sa profonder lansegnman Lislam par rapor a aplikasion lotorite. Nimero 1, si nou dimann nou, be ki vedir lotorite? Ki lobzektif lotorite? Kan ou gagn lotorite, ki vedir sa? Toutswit seki vinn dan latet, lotorite, ou mazinn Lamerik, ou mazinn siperpwisans, ou mazinn lotorite, li asosie avek dominasion. Si mo gagn lotorite, dime, vedir mo kapav dominn tou bann ki pa kontan mwa, tou mo bann adverser, tou mo bann konkiran, tou bann ki konsider kom lennmi. Or, dan Lislam, sa ki fondamantal, lobzektif lotorite, se rod dan ninport ki sitiasion, rod enn solision ki amenn seki nou dir win-win, kot tou bann diferan parti sorti gagnan. Sa se lobzektif lotorite dan Lislam. Amenn bann solision ki tou bann diferan parti sorti gagnan ladan. Mo ena lotorite dan mo lakaz, avek mo madam, vizavi avek mo madam, mo zanfan, seki li plis, seki Lislam dir mwa, trouv enn solision kot li amenn mwins fristrasion. Tou dimoun satisfe avek desizion ki pran. Mo gagn problem avek mo belmer, mo bofrer inn rant ladan, inn al amenn enn lot mamou ki serzan lapolis. Mo dir, pena traka, to pou gete, mo pou montre zot la. Tou sa bann la, mo pou montre zot ki mwa. Mo fer zot ranpe. Mo fer zot kone, right, ki mo ete mwa. Non, sa se pa lotorite. Lotorite, nou redir, se trouv bann solision kot tou bann diferan parti sorti gagnan. An teori, li paret zoli, e an pratik, li paret pli zoli, nou gagn li dan lavi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn parmi tou bann lexanp ki ena ki edifian. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn viktwar eklatan dan Badr. Li gagn divan li bann prizonie, bann prizonie Quraysh. Ki pou fer ar zot? Listwar donn so verdik, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagnan, bann la perdan. E sa bann Quraysh la, pou kapav konpran, se bann ki apre, par laswit, ou retrouv zot laenn ki zot ena, se bann dimoun ki ti pe bwi avek laenn pou Lislam. Zot leker, zot servo, zot trip, zot larat ti pe deborde avek lennmi pou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek lennmi, avek laenn kont Lislam. Zot lobzektif se detrir Profet la osi e refas Lislam lor sirfas later la. Dan Uhud, kan zot fer viktwar, zot pou manz, sa bann ki pou manz lefwa Hamza, kri. Sa bann dimoun la sa. Dan Uhud, zot pou pran koup nene bann sahaba ek zot zorey, zot pou fer lasenn. Sa bann dimoun la sa. Kan zot pe dibout, ki pou fer ar zot aster la? Sa se lotorite Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ok, mo donn zot enn solision. Sakenn parmi zot ki konn lir ekrir, montre 10 mo bann dimoun lir ekrir, mo donn zot zot liberasion." Sa se sunna. Win-win. Zot gagne, mo gagne, mo bann sahaba gagne. Pou ariv sa nivo la, se zis rahmatul lil alamin ki kapav ariv sa. Dan moman kot ou'nn gagn anba ou lipie enn bann dimoun ki'nn ronz ou pandan, nou kapav dir, 14 bann ane, inn fer tou kont ou, kan ou ariv sa nivo la, ou pran enn desizion, enn desizion win-win. Sa se sunna. Sa se sunna par rapor a lotorite. Rod bann solision, rod bann opsion ki tou parti sorti gagnan. Sa se Lislam. Nou kapav trouv anfas de ou dimoun pli dezagreab, lennmi pli feros, pli mortel, kouma Profet pe trouv li dan Badr, Profet la donn zot tou enn sime sorti. E sa ki pli extraordiner, se ki sa sunna, sunna ki Profet pou aplike, sunna done, done. Se sa ki fer grandir enn dimoun. Me done, ou kapav donn larzan, ou kapav donn letan. Profet ti kapav dir zot, ale korek, ale, mo donn zot liberte. Non. Profet la sa li mont enn lot nivo pli o. Se seki nou apel li donn enn dimoun so to provide value. Li donn zot enn opsion ki met zot an valer. Kan zot sorti, ki zot pou dir, nou'nn montre 10 dimoun lir, akoz sa nou merit nou liberasion. Fer zot krwar ki sa liberasion la pa an faver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Non, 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 non. Zot merit li, zot. Zot merit li, zot montre 10 pou bann dimoun lir, zot merit li. Pou ariv a sa nivo la, sa fode ki ou ena sa bonte ki rahmatul lil alamin. Al-Mukhtar Al-Mustafa. Se sa nou model. Dan moman kot la, si li ti touy zot, okenn dimoun dan listwar, sa kiyamat pa kapav montre li ledwa. To'nn touy zot. Non, zot merit. Zot pa merit mwins ki sa. Ariv a sa nivo kot donn zot, non selman zot liberasion, me donn zot sa mwayin pou zot santi ki zot miz an valer, ou met enn dimoun an valer. Sa ki sunna. Sunna par rapor a lotorite. Lotorite, li pa vinn dan Lislam, lotorite, se pa pou kraz dimoun, pa pou eliminn dimoun, pa pou detrir dimoun, e non pa pou imilie dimoun osi, non. Non, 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 remet li an konfians. Pa tous so dignite, mem kan to feros, li feros. E Koran, li kontign sa. Si ki enn solision islamik, se enn solision ki amenn minimem fristrasion, minimem soufrans. Se sa ki enn solision islamik. E mem dan bann ka, dan enn terminolozi Koran, enn kiksoz ki amenn labote dan lasosiete, labote. Sa akt ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer, ziska lafin de tan, dimoun ki kan li kapav bias, li kapav fer prezize kont sa Rasoul la, li pou bizin admir sa Rasoul la, so grander dam, so zenerozite, so nobles. Pou ariv a sa nivo la, ou bizin ena enn nivo spiritiel for sa. Me isi, Koran dir mwa ek ou, ki sa, kom bann disip de sa Rasoul la, nou vinn bann dimoun ki esi kapav aplik lotorite. Dan nou lakaz, ou ena enn konfli ant ou madam ek ou, ant ou ek ou belmer, ant belser, belser, ou ena enn problem ek enn vwazin koz miray, ou ena enn problem avek enn koleg dan travay ki siper zalou, ki per atansion gagn promosion avan li. Seki Lislam dimann nou, dime kan ou gagn promosion, pa kraz li. Non. Montre sa grander dam la, montre ki Koran prodwi dan ou leker. Seki li amenn trouv enn solision ki win-win. Non selman sa, si ou kapav montre pli o, met sa dimoun la an valer, pou ki ogmant so self-esteem dan so regar personel. E se pou sa ki Koran dir, mem dan bann sitiasion pli dezagreab ki ena, divors. Dan divors, seki Lislam prekonize, ou ena enn divors, pa pe kapav viv, 12 an maryaz, right, inn fer tou bann tantativ, inn rod fer mediasion, pa'nn marse, وسرحوهن سراحا جميلا. Vizavi madam, li pa'nn marse, liber zot dan labote. Liber zot dan labote. Vedir trouv bann solision win-win. Donn li so talak trankil. Permet li re al marye, re al kontign so lavi, vir paz. Ou si parey, tourn paz, rekoumans a zero. Viv san gard meskinri, san gard okenn form lanimozite dan leker, kontign gard. Se sa, sa bote ki Lislam amenn dan lasosiete. Se ki kan ou aplik lotorite, ou aplik lotorite kot valoriz dimoun. E sa se lobzektif Koran par rapor a lotorite e kouma nou trouv li, nou trouv boukou plas, nou trouv li dan lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Badr isi, dan konket de Makka, bout an bout, se sa mem filozofi ki pou oriant sa Rasoul la, kot la elev lotorite dan enn sitiasion kot tou dimoun sorti gagnan. E par rapor a lotorite, seki pena lotorite san konfians. Pou amenn lotorite dan ou lakaz, fode bann dimoun ena konfians dan ou. Pareyman dan madrasa, dan lekol, dan ou travay, pou gagn sa konfians la, la osi, nou gagn Koran, li montre kouma pou kre konfians ant dimoun. Nou redir, rasinn lotorite, rasinn linflians, li trouv dan konfians. Pou gagn konfians, ena enn seri, nou kapav dir, prosedir ki bizin swiv. Nimero 1, sa ki nou gagn dan Koran, e nou li dan lintrodiksion, nou gagn de verse ki extraordiner dan Soura 34, Soura As-Saba, verse 25, 24, 25. Soura 34, verse 24, 25. Ou gagn lokazion, nek al lor YouTube, si ou le, al lor internet, lir tradiksion sa de verse la. Se enn verse ki extraordiner, ki montre kouma, avek ki leta despri Allah Taala pe donn sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek ki bann leta despri li bizin deal avek sa bann lennmi feros la. Kan Allah dir, "قل من يرزقكم من السماوات والأرض." Dimann zot, kisannla ki donn zot rizk depi lor bann lesiel e later? "قل لله." Dir, se Allah. Answit, dir zot, "وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين." Tann sa parol la, swa nou, swa zot, swa lor gidans, swa dan enn egarman kler. Konpran sa, sa ton ki Koran pe donn instriksion Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan fason ki li pou adres sa bann moushrik ki dan legarman, dan idolatri, dan politeism, nou kapav dir, inn perdi dan tou bann form paganism. A sa bann la, Koran pe dir, Allah pe dir avek so profet, kan to koz ar zot, adres zot avek sa respe, pou amenn konfians, fode ena respe. Sa respe la, de tel sort ki, kan to koz ar zot, pa fer koumsi dire twa to lor premie letaz, zot, zot anba. Pa koumsi dire enn abitan paradi pe adres avek enn abitan lanfer, pa antagoniz zot. Me selman, trouv sa pasrel la. Pasrel la kouma manier? Par adopte seki nou dir value neutral, ou pa ziz dimoun. Swa nou, swa zot, lor gidans, oubien dan perdision. Ou dir, ya Allah, be, dan Koran, ena kontradiksion. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, li pe doute? Vedir, swa li, li lor sime drwat, swa bann la lor sime drwat? Non. Sa se enn postir intelektiel, sa. Kot la, ou montre sa dimoun la, dan ou interaksion avek li, ou pe apros avek li san okenn prezize, ou pa pe deal ar li ar denin. Hein, mo pe dir twa la, hein, to tande, Rosida, 15 bann ane to pa pe met hijab, to pou al pouri dan lanfer, mo pe dir twa. Sa se pa fason kot la ou inflians dimoun dan so krwayans, dan so lavi, zame. Mo pou si pa ale fer namaz Fajar, mo dir, enn gro bef kouma twa, 24 bann ane, hein, Fajar enn fwa par semenn, hein, get to zafer, to pou al pouri dan lanfer, piti. Mo pa fer nanye pou twa, mwa. Sa se pa dawa, sa. Sa se zis satisfer ou pasion par maltret dimoun, par imilie dimoun. Li pa, se enn latitid anti-sunna, anti-Koran ki existe. Dan Koran, se etabli enn pasrel ou par respe, ou montre dimoun la, mo pa pou ziz twa. Se Allah ki pou ziz nou. Kisannla lor sime drwat, kisannla lor dan perdision, se Allah ki pou zize. Swa nou, swa twa. Me par kont, kan nou get sa, li kapav ena enn kontradiksion, parski dan Sourah Hujurat, Allah ki dir, "إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا." Bann ki ena iman, se bann ki ena lafwa lor Allah e lor so profet, answit zot pena okenn dout. Me isi ki profet pe dir, swa nou, swa twa, zot lor gidans oubien dan enn egarman manifes. Isi, se pa dout. Sa verse Koran, Sourah 49, verse 15, sertitid, se konsern nou relasion avek Allah. O Allah, mo pena okenn dout dan to linisite. Mo pena okenn dout dan to grander, dan to rahmat, dan to mesaz. Nou ador Allah san okenn dout, san okenn pesimism, san okenn form negatif. Ador Allah avek konfians, avek pasion, avek lasirans ki Allah pou reponn, avek yakin. Sa dan nou relasion avek Allah, dan nou namaz, dan nou roza, dan nou dua, dan nou relasion avek Allah. Me par kont, kan dan dimoun, dan relasion dimoun-dimoun, se ki ou pa kapav inpoz ou sertitid lor dimoun. Dimoun pou revolte. Lerla ki pou antagoniz dimoun, dimoun la pou ale. Si ou le vreman lebien enn dimoun, sa netralite la inportan. Seki, e Koran kontign pli divan dan le verse, kan li dir, "قل", dir zot, "لا تسألون عما أجرمنا." Zot pa pou ena pou rann kont konsernan nou bann pese. "ولا نسأل عما تعملون." E nou, nou pa pou rann kont konsernan sa ki zot fer. Nek ekout mo ki Allah inn servi. Allah pe dir avek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Imamul Anbiya wal Mursalin. Kan to koz ek sa bann Quraysh, sa bann koufar, sa bann politeis ki pe tranpe dan paganism, dan deviasion, dan rebelion, to dir zot, "قل لا تسألون عما أجرمنا." Zot pa pou ena pou reponn konsernan nou bann pese. أجرمنا, nou bann pese. E nou, nou pa pou ena pou reponn konsernan عما تعملون, konsernan seki zot fer. Ou trouv ena enn nians ladan. Vedir, nou kapav ena bann pese ki nou fer, Zot, zot pa pou ena pou reponn konsernan nou bann pese. E nou, nou pou ena pou reponn konsernan seki zot fer. A okenn moman pa dir zot dan pese, zot dan shirk, zot pe al pouri dan, non. Inn evit ziz dimoun. Se lerla ki konfians etabli. Dan ninport ki sitiasion ou anvi gagn ti, koumsi dire, dan ou interaksion, ou anvi inflians enn dimoun, dan so panse, dan so konportman, ena sa verse Koran la, li res de far, de far. Res obzerv sa netralite par rapor a zizman. Ou pa ziz enn dimoun, ou pa maltret li, ou pa zour li, ou pa imilie li, ou pa antagoniz li, ou pa tret li avek degou, avek degin, ou pa tret li avek konplex siperiorite. To kone, nou, bann jannati, nou pe donn enn sans, hein? Alor, swiv nou, sinon to pe al pouri dan lanfer. Non, sa se pa dawa. Sa se pa lametodolozi koranik, sa. Lametodolozi koranik pou amenn konfians ant dimoun, li baze lor, nou dir, lor respe mitiel, e li avans tou bann form antagonis ki kapav rantre pou kre konfians ant dimoun. Lot etap ki nou gagne, se ki dan enn relasion, dan ou lakaz. Parey kouma nou dir azordi, lakonesans, li plis, li pa pran zis depi lao, li desann anba, li pran anba osi, li monte. Permet ou bann dimoun koze. Permet ou bann dimoun exprim zot lopinion, exprim zot lemosion. Sa se, li dan sunna, sa. Mem par la, permet zot koze, permet zot, e ladiverzans ant ou ek zot. Enn diverzans, li pa diminie lotorite. Enn diverzans dan lakaz, li pa diminie lotorite papa. Enn diverzans dan masjid, li pa diminie lotorite imam. Enn diverzans dan lekol, li pa diminie lotorite profeser. Non. Diverzans an limem, se enn, nou kapav dir enn realite dimoun, sa. Kan nou remont dan listwar, nou pou trouve ena lotorite partou, ena diverzans partou. Diverzans ant bann savan, diverzans ant bann sahaba, diverzans ant bann profet, diverzans ant anz, diverzans ant Allah ek anz. Allah permet. Vit, vit, kan Allah pe kre Adam alayhis salam, kan li dir, "وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Allah pe inform bann anz ki mo pe kre dimoun. Ki repons bann anz? "قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Ya Rab, to pe kre enn bann ki pou al fann disan, pou al fer fitna, fer dezord, alor ki nou, nou selebre to lwanz gramatin tanto. Bann anz pa ti tro dakor kan Allah pe kre dimoun. Me ki Allah dir zot? Li zour zot, maltret zot? Zot demann pou ki? Mwa, selwi ki ena lakonesans absoli, selwi ki ena lakonesans de tou seki exis dan sa liniver la, konesans di pase, di prezan, de lavenir, selwi ki Al-Muqtadir, so pwisans infini, li permet bann anz gagn enn diverzans ant li ek zot par rapor a kreasion dimoun. Sa se sunna. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe sorti dan Miraj, zwenn Mousa alayhi salam, konsernan namaz, zot tou kone. Enn serten moman vinn lor sink, Mousa alayhi salam dir, "Non, non, sink osi, bann la pa kapav fer, retourne." Profet dir, "Non. Non, mo aret lor sink." Diverzans ant Mousa alayhi salam ek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor nomb namaz. Me pa lager, pa zoure. Twa ki to kone twa, enn sink osi pa kapav fer, enn sink, tir trak, tir panflet, maltret li, mounafik, 72 paz. Non. Seki ena dan tou seki nou apel dan lasivilizasion ki Lislam prodwir, nou bizin kapav toler, ankouraz diverzans, li montre enn latmosfer sinn. Dan ou lakaz, kan ou desid pou al, sipa, later set kouler, dimans gramatin, apresie ki bann fami dir, "Non, non, pa nou, nou al laba dan enn fet la, nou al laba de mwa de sela," be nou al swazir. Aksepte ki ena diverzans, aksepte ki bann dimoun ena lopinion, apre par laswit, dan konsiltasion, dan seki nou dir dan fason sivilize, par konsiltasion, par negosiasion, nou trouv enn solision final kot tou dimoun satisfe, pena personn pou boude, pena personn pou santi li blese dan so dignite. Se sa seki Lislam propoze par rapor a exers lotorite dan enn kad sosial. Nou redir dan lakaz, dan lekol, dan lasosiete. Pareyman, kan nou get hadith konsernan bann anz, enn dimoun, nou konn fame epizod, li touy 99, li fer 99 krim. Dan finalite sa hadith la, kan li fini mor, bann anz ki okip lanfer vini dir, "Sa mo klian sa, pou lanfer." Enn lot bann dir, "Non, non, non, atann, li bizin paradi." De group anz, diverzans ant toulede. Enn dir bizin amenn dan lanfer, lot dir non, bizin amenn dan paradi. Ant anz, ena diverzans. Ant Allah ek bann anz, ek bann farista ti ena diverzans. Ant Rasoul, dan enn ka ki nou kone, sakenn ti ena so lopinion, me sakenn respekte so kamarad. Se sa ki laspiritialite amene. Konn rekonet dimoun, konn valoriz enn dimoun, konn aksepte so lopinion. Apre, par laswit, par konsansis, par konsiltasion, par negosiasion, nou trouv enn solision ki win-win a tou bann parti konserne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Seki nou gete, se exers lotorite dan lane 2022. Kouma konsep lotorite avek letan pe sanze? Kouma li dimann ki nou reviz dan seki nou ena kom nou referans, Koran ek Sunna? Nou get lobzektif lotorite, seki kan ou ena lotorite dan ninport ki sitiasion, trouv bann opsion ki amenn win-win situation. Lotorite, se pa pou kraz dimoun, pou detrir dimoun, pou pietinn dimoun, oubien pou ki ou sorti gagnan e tou leres perdan. Bann la dir, "Eh, sa, twa ki enn bos, twa, korek, twa pa kapav gagn zafer, twa. Hein, non, dakor, twa mem to for, to intelizan." Non, lotorite, se trouv bann solision ki win-win pou tou bann parti konserne. Nou get, seki pou amenn konfians, ou respekte dimoun, ou pa ziz dimoun. Rod bann pasrel, kouma nou get dan verse Koran, kot Koran pe instrir Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa leta despri. Seki sa solision win-win, se enn leta despri sa. Pou amenn sa, li dimann tou enn travay mantal ki bizin fer. E sirtou, se sa ki Koran pe explik Profet, kouma pou, dan so lapros anver bann politeis, ena sa value neutral. Pa ziz zot, pa antagoniz zot, pa tret zot avek dedin. Kan ou ena pou fer dawa, kan ou ena pou explik ou zanfan, ou madam, ou ena pou koriz kiksoz dan zot, pa maltret zot, zour zot, imilie zot par dedin, par mepri, par konplex siperiorite, ou panse ou kapav sanz zot. Donk, afors maltrete, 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 linn sanze, pa exist sa. Si li sanze osi, se enn fos, se enn sanze a la sirfas. Dernie kiksoz ki ena, nou pran la, seki dan realite ki nou pe viv, e li ti exakteman dan lepok Profet osi, seki bien souvan, lotorite, dan ou exers lotorite, li bizin akonpagne par bann form rekonpans materyel. Rekonpans materyel. Mo dir mo ti garson, Nabil, si to resi gagn 5 A plis dan lexame PSAC, mo donn twa enn bisiklet kado. Pandan enn bann ane, kouma mo trouv li flanse, mo dir, Nabil, pa bliye bisiklet baba, hein? Right? 4 A plis, ou pa pou gagn nanye. 5 A plis, ou gagn bisiklet kado. Sa li marse. Akonpagn sa par lotorite. Ou dir, be ki ete sa? Manipilasion? Wi, manipilasion. Lavi dan lasosiete pa exist san manipilasion. Manipilasion exist a tou le nivo, tou le nivo. Dan tou bann akt de bonte, ena enn fragman de manipilasion. Mo rant dan bis, bis la, mo pe asiz dan bis, bis la inn ranpli, enn tonton rantre avek enn gro sak, mo leve, mo dir, "Tonton, asiz ou la." Bann dimoun dan bis dir, "Waw, bien zanti, hein, misie ek so labarb, sorti Plaine Verte, Plaine Verte, wi." Deryer la, mo anvi dir, "Wi, dir enn Plaine Verte, enn ti laskar ki'nn fer sa." Ena enn akt de manipilasion sa. Pareyman, mo rant dan sipermarse, kesier la, parey, rann mwa enn biye 200 an plis. Mo fer kat pa, mo, "Madam, ou'nn rann mwa enn biye 200 an plis la, hein, mo pe retourn ou li." Waw, set dimoun dan lalis, get sa, hein, get sa, hein, gete. Bann dimoun bien zanti. "Ah, misie, bien, felisitasion." Par la, ena enn akt de manipilasion sa. Mo anvi zot kone, wi, sa mousalman ki'nn fer sa, ek so ti labarb. Kapav, evantielman, sa pou ena enn ti lefe, zot kapav konverti dime. Dan tou akt de bonte, ena manipilasion. Kouma dir, me selman lavi li sa. Me selman enn manipilasion, ena trwa senario. Kan mo manipil enn dimoun pou so prop dibien. Mo dir mo piti, ou met hijab, mo tifi la osi, nou pe gagn 13 an. 1er zanvie, ou met hijab, mo donn ou enn zoli ti portab kado, Samsung, sa ki ou pe rode. Se enn akt de manipilasion, me pou so prop lintere, mo pa gagn nanye ladan. Se enn akt de manipilasion sa, ki akseptab, parski se pou so prop lintere. Kan mo dir mo travayer, to kone Gavin, mo kone, dimans, zot napa promne, me selman enn container pe desann, bos. 3 er tan zot travay, ale pa fer nanye. Bizin pey zot 100 roupi ar ler-d-tan, dimans nou donn 200 roupi. Lalwa dir 200 roupi, mo donn zot 200 roupi. Lalwa mem dir bizin pey zot de fwa. Se enn form manipilasion, ok, mo donn zot de fwa plis zot lapey, selman zot travay pandan 3 er tan. Mo dir, ok, pou pey doub, nou travay. Se enn akt de manipilasion, me mo osi mo gagne, mo container debarke, bann la osi gagne. Me manipilasion, li vinn negatif kan zis mwa mo gagne, sa dimoun anfas de mwa pa gagn nanye. Donk sa, li bizin nou kapav akonpagn li dan nou dawa, dan nou tantativ pou, pa dir inpoz nou lotorite, dan exers nou lotorite, pa bliye sa laspe materyel. E dan lavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e Al-Ghazali dir sa bien, dir boukou dimoun inn gagn lagidans par sime ki pa pas par lintelizans, me pas par so vant. Par so vant. E ena bann dimoun ki profet inn donn zot zakat, servi wa allafa, enn bann kategori dimoun ki gagn zakat, se donn bann dimoun ki zot inklinn ver Lislam, donn zot. Enn dimoun vinn avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir li ki to pou donn mwa. Profet dir li, tou sa bann samo la la, tou sa bann betay ant sa de vale la, pran tou. Pran tou. Sa dimoun la rant dan din. E pli tar, li pou dir, li pou fer enn siper, nou kapav dir, enn ave, enn konfesion ki montre realite dimoun, sikolozi dimoun. Li dir, dan Hunain, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dimoun pli detestab, ki mo plis ayir lor sa later la. Sete Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me linn donn mwa, linn donn mwa, linn donn mwa, ziska ki azordi, linn vinn dimoun ki pli ser a mwa dan lakreasion, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Realite dimoun, nou pa kapav sanz nanye. Ou anvi ou garson koumans fer namaz, right? Servi bann rekonpans materyel. Bann rekonpans materyel ki kadre definitivman. E sa se enn form pou exers lotorite. Inn fini sa lepok ki ou dir, to kone Nawsheen, to pa fer namaz, hein, mo pou fout twa deor, apartir dime, ou gagn met twa lor lari. Menas, inpozision, dikte, li pa marse sa. Linn fini, 2020. Li ti parey, dan lepok nou dada, li ti marse. Azordi, se plis bann perks, se plis bann, nou dir li, bann ti bribe islamik, dan gime, ki fer pou lintere bann dimoun anfas de nou. Dimann donk ki Allah fer ki nou tou, ki isi, e se enn size bien vas, lotorite, kouma pou exerse dan lane 2022, ki Allah fer nou konpran sa sosiete ki pe deroule la, ki Allah Taala permet nou viv, nou kapav dir, dan sa nivo ki Koran ek Sunna oule nou monte, ki nou viv bann dimoun ki dan lexers de nou lotorite, nou reysi fer zistis a Lislam, ariv sa nivo kot la trouv bann solision dan nou lavi ki fer, ki sorti dan enn sitiasion win-win, ki nou reysi kre lakonfians otour de nou, e dan finalite, nou reysi permet dimoun vinn ver Allah, ver so Rasoul, e ki nou kapav mor avek iman, releve avek iman, e gagn plas dan Jannatul Firdaus, an konpagni Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.